Ágætu Valsarar, þetta er sjónin sem allir sem þekkja Val vilja sjá. Hér erum við Bjarna Ólafi Eriksson, vinstri bakvörðinn okkar, íþróttamann Vals, en þú varst að skrifa undir samning við Val. Verður hér áfram, til hamingju Benni minn. Takk hérlega fyrir það. Hvað segir mér, var þetta ekki bara gott að vera hérna heima? Jú, ég er bara gríðalánaður að hafa framleitt samning minn og það er hérna náttúrulega bara að manni líður mjög vel á Hlíðarenda og mér finnst við vera að stefna í rétt átt og höfum verið að gera það í rauninni frá því að Óli og Bissi tóku við. Við vitum báður að núna er tímabil búið, við erum í október og það eru endalausa sögur hér og þar og eðlilega varst þú í fréttunum. Var þetta svona eitthvað sem þurftur að hugsa aðeins náttúrulega eðlilega hefðu vantalega einhver félög tjekkað á þér en svona var þetta svona spáði bara með næsta skrefið þér? Hvað ætlaðir að gera? Sko, ég sagði þannig alltaf að minn fyrsti kostur væri að semja við Val og ég vona það að ég muni bara klára mig feril hérna. Það er vissulega rétt að höfðu einhver lið samband við mig en svona á endanum þá var þetta mjög auðvelt Val. Hver er stóri faktorinn fyrir því að ákveða að skrifa inn undir samning? Já, það er nú bara allt sem er í gangi hérna hjá Val. Hvernig síðustu tímabil hafa verið að þróast hjá okkur, hvernig aðstæðan er að batna hérna. Það eru margir þættir sem spila þar inn í. Mm-hmm. Þjálfararnir eru áfram, það er mikill stöðuleik í þar og þeir hafa verið að láta liðið ekki nú þannig spila skemmtilega fótbolta, þannig að tala það síðasta sumar. Eru þeir mikill áhrifafaktor bara alltaf með flestum leikmönnum og svo frá þessu? Þeir aðra leikmenn, en fyrir mér persónulega þá skipta þeir mjög miklu máli. Og réttir eins og þú bendir á að það skiptir líka máli fyrir mig að við erum að spila skemmtilega bolta. Og mér finnst hópurinn vera svona bara að þéttast, leikmenn eru farnir að kynnast betur og það er svona, finnst mér að fara að koma svona góður bragur á þetta. Mm-hmm. Þetta þurfum við náttúrulega að bæta við leikmenni fyrir næsta tímabil. Ég er alveg stend á því að okkur vantaði svona aðeins upp á fleiri gæðarleikmenn svo við gætum gert virkilega atlögu að titlinum í sumar og vonandi tekst stjórninni að halda sér flestum leikmenn sem voru hjá okkur og bæta síðan vonandi einhverjum við því að þá tel ég að við séum konum með þannig lið að við getum gert atlögu að titlinum. Þannig að við kannski erum ekki að setja stefnuna á fimmta seti held í fjórða árið í rauð, það er bara skelfileg tilhugsun. Nei, það sé alveg ljóst að við erum ekki að stefna á fimmta seti því við viljum þetta meira. Ja. Og en nú erum við búin að ná samt tveimur titlum á tveimur árum sem er náttúrulega frábært. Mm. Og það eru 10 ár síðan ég og Valur unnum Íslandsmeistaratitilinn, þannig að það væri náttúrulega stórkostlegt að gera það núna árið 2017. Glemt að grípa boltan þarna fyrir mann sem er búinn að spila 259 leiki og 16 mörk, segir KSI, að vinna núna back to back titla með sínu félagi. Hvaða þýð ykkur hefur einmitt svona stóri titlar, tvöruð, hvað þýðir þetta fyrir ykkur leikmenn og þín okkar sem þekkir vel til í félagi? Þetta bara skiptir bara gríðalegu máli. Þetta er það að maður er í fótbolta til þess að vinna og það er alveg óbáslega skemmtilegt að vinna titla og sérstaklega líka bara gaman að sjá hvað það hefur mikla þýðingu fyrir stuðningsmenn Vals. Svo að þessi tveir titlar hafa það gert gríðarlega mikið fyrir félagi. Þannig að við erum í Evrópukeppninni, við erum reyndar pinkulítið í sárum held ég eftir hann í ár og viljum mjög mikið gera betur á næsta ári, komast aðeins lengri í henni því að það er frábært ævintýri og algjör forréttindi að fá að taka þátt í. Og eins og ég segi að ef við höldum rétt á spöðunum og gerum þessa hluti sem við þurfum að gera þá tel ég að við gætum átt góða möguleika á að gera allu af þessum stóra titli sem ég veit að allir hérna í Val vilja ná. Hvað þessi síðustu 2 ár, ef við kannski fráskiljum bikarkeppnina sem er slíka, svona hvernig hefur þér bara sem heimamanni svona fundist liðið bæði þær liðið sem er í stúkunni, stuðningsmennirnir og liðið inn á vellinum svona vera að þróast liðið sem þið bakverðin eru það að spila mjög mikið sóknar boltaði svo má segja og liðið er að spila skemmtilega en hvernig finnst mér bara bragurinn
á heimaleikunum sérstaklega hafa þróast? Svona. Hvernig upplifir þú það? Sko, ég upplifi þetta svolítið þannig að þegar lið koma hingað og þá vilja eiga þau liðin til að liggja til baka mót okkur vona það að við missum boltan illa og breyka rætt á okkur. Það er vissulega rétt, við erum að spila svolítið sóknarsinnaða bolta með bakvörnar báða hátt uppi sem gerir það verkum að við getum fengið okkur svona hættuleg skyndiupphlaup fyrir vikið. Þetta er það sem við þurfum að vinna í. Bæði það að missa boltan ekki jafn illa, þá erum við inn á miðjum vellinum þar sem liðið geta síðan sótt á okkur hratt. Og svo kannski hins vegar aðeins að balansera það áætlunum sem við tökum. En það er nú bara þannig að á þessu grasi hérna þá fer bolti rosalega hratt og ég held að við erum sýnt það í sumar að við getum spilað mjög fína fótbolta og ég myndi alls ekki vilja sjá okkur eitthvað fara frá því fyrir kostnað þess að hérna alltaf verja markið og mikið. Okay. Ef ég segi bara 259, hvernig hafa þessir 259 og plús þessir næstu tímabil gera fyrir þig? Hvað segir maður með þessa leik á bakinu? Bara um þetta félag og um ferilinu, ekki þá sért eitthvað hægt ekki miskilinu með. Minnst þetta bara magna? 259 leikir? Já, ég reyndi að vissi ekki þessa tölu en hérna ég finnst þetta náttúrulega bara frábært að hafa náð svona mörgur leikjum. Ég vona að það verði alltaf geggja að ná 300. Það er þá bara eitthvað fyrir mig að stefna. En ég hef verið náttúrulega mjög happy með meiðsli og það skiptir líka greiðlega máli. En svo náttúrulega bara, veistu, verður maður náttúrulega já, þú spyrir sko hvað þetta hefur þýðingu fyrir maður. Ég veit ekki, ég er bara gegn eitt valsari og mér líður rosalega vel á Hlíðarenda og það fann að þekkja fólki hérna vel og þannig að ég er bara, mér hlakka mikið til þessara næstu 2 ára allavega og þá sérstaklega bara næsta ás, ég meina þetta er mjög spennandi og hérna verður rosa gaman að byggja ofan á það sem við gerðum í ár. Hefurðu fengið að fara heim til Berglindar ef þú hefur ekki skrifað undir, bara svona léttari nótum aðeins? Svona með þessa stóru valsfjölskyldu? Það fer kannski eftir hvaða liði ég hefði endað í, en það hefði alltaf verið svona þungt hljóði í jólaböðunum alltaf. Berri mín, gott að þú ert áfram, til hamingju með samninginn og við hlökkum til að sjá þig núna og koma til tíma. Takk hérlega.